Tere päevast, lugupeetud õpetajad ja kõik saalis viibijad. On suur rõõm tervitada teid Valgamaa Kutseõppekeskuse suvisel lõpuaktusel. Palun kõigil kooli lipu ning lõpetajate sisenemiseks püsti tõusta. Palun kõigil püsti tõusta Eesti Vabariigi hümniks. Kallid lõpetajad, üks etapp teie elust on läbi saanud. Te olete pingutanud ning suure töö ära teinud ja saavutanud edu.
Te olete lõpetanud kooli ja omandanud ameti. Oma suuna valisite juba siis, kui siin koolis õpinguid alustasite, ning see, et te olete jõudnud täna siia, näitab, et see valik oli õige. Mis saab edasi? Vana budistlik õpetus ütleb, kui oleme pöördunud õigesse suunda, siis pole meil vaja teha muud, kui edasi minna. Ma palun lõpetajaid tervitama Valgamaa Kutseõppekeskuse direktori Margus Vajatsa. Lugupeetud lõpetajad, külalised ja õpetajad. Täna on Valla Kutseõppekeskusel väga pidulik päev. Me anname kätte lõputunnistused 74 lõpetajale. Kindlasti tahetakse teada, mis on direktori arvamus ja hinnang antud lennule. Kui me ütleme kiretult faktide põhjal, siis 8 lõpetajat saavad kiituse ja 36 lõpetajat on sooritanud ka kutsekvalifikatsiooni eksami. Ma arvan, et see on väga märkimisväärne tulemus, et me oleme jõudnud nende õpilastega lõpuni. Sest peame tunnistama, et väljalangemisprotsent on meie koolis kusagil 15-20 vahepeal. See näitab seda, et arengutööd koostöös õpilastega on meil küllalt. Esitan samasuguse küsimuse nii nagu õpilas omavalitsuse juhtki, et mis saab edasi. Te olete jah valinud oma tee, kuid te peate arvestama sellega, et te peate tööjõuturul olema konkurentsivõimelised veel umbes 50 aastat. See on väga pikk aeg. See on 2 korda pikem umbes, kui te keskelt läbi siiamaani elanud olete. Ja see nõuab kindlasti mitmeid kordi tagasi pöördumist õpingute juurde. Teadlaste hinnangul 10-15 korda peate veel tagasi tulema selle aja jooksul koolipinki. Kus ka see kool asub, mis kuna see koolipink on, see sõltub juba edaspidi teie arengutest. Kindlasti me tahame, et see päev jääks teile meelde ja me oleme selle päeva puhul välja annud ka lisalehe, kuid nii nagu ma seal leheski mainisin, et eksimuste eest pole meist keegi kaitstud, samamoodi on selle esimesel lisalehel sees väiksed trükikuradid, aga ma arvan, et see on selline ilus hea dokument mälestuseks teie nii-öelda perekonna arhiivi. Tahan siis veel kord õnnitleda teid lugupeetud lõpetajad, teid lugupeetud lapsevanemad, ja meid lugupeetud kooli kollektiivi selle tänase päeva puhul. Muusikalise vahepala esitavad logistika kliendi teenindaja lõpetaja Angela Riik ja õpetaja Jana Oberst. Läbi äreva verekord kandub hõik ja see on kutse ja see on kõik selles.
saab sinu kurss ja sinu lipp. Olgu selles kas surm või su õnne tipp. Sa tõttad otse, ehkki ringi ei saaks. Ehkki ees on kõik kõrbenud elutuks maaks, kuni jätkub jõudu, käid püsti päi. Kuigi jäljed su kannul kohe vajuvad täis, kuigi jäljed su kannul kohe vajuvad täis. Sa kaua kõnnid, hakkab raugema jaks, siis tuigud, siis roomad, lõpuks päev ja vaks. Siin päikene õgib, suus põleb sul keel. Paar ainukest luidet, siis lõpp oleks teel. Paar ainukest luidet, siis lõpp oleks teel. Seal luidete taga on haljas maa. Seal luidete taga on haljas maa, on sinu maa, o ilus maa, on sinu maa, o ilus maa. Läbi äreva verekord kandub hõik ja see on kutse. Ja see on kõik. Direktori käskkirja ettelugemiseks palun siia õppesekretär Marianne Aunapuu ja lõputunnistuse kätteandmiseks direktori Margus Ojaotsa. Austatud saalis viibijad, loen ette Valgamaa Kutseõppekeskuse direktori käskkirja õpilaste koolist väljaarvamiseks seoses õppekava täies mahus täitmisega. Anda välja lõputunnistus logistika klienditeenindaja eriala lõpetajatele rühmajuhendaja Aili Metsküla. Palume hetkeks lille vastuvõtuks. Kiitusega lõpetajad Merilin Kahr. Kiidame heade õppetukkuse, hea õppetukkuse kutseeksami ja välispraktika sooritamise eest. Kelli Krull. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami ja välispraktika sooritamise eest. Anda välja lõputunnistus logistika klienditeeninda eriala lõpetajatele. Terje Daniel. Kiidame hea õppetukkuse ja kooliürituste korraldamise eest. Imants Kraans. Riiko Järve. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Kati Kmito. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Aktiivse osalemise eest kooli õpilas omavalitsuse töös. Anne-Kai Koger. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Diana Kolomin.
Kiidame hea õppetukkuse eest. Maris Konsberg. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Sten Konsberg. Kiidame kutseeksami sooritamise ja kutsevõistlusel osalemise eest. Kätlin Liive. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Rivo Murumägi. Sander Parts. Kiidame hea õppetukkuse, kutseeksami ja välispraktika sooritamise eest. Martin Puller. Kirke Rajamets. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Angela Riik. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest aktiivse osalemise eest kooli õpilas omavalitsuse töös. Veronika Teevere. Kiidame hea õppetukkuse, kutseeksami sooritamise ja kutsevõistlusel osalemise eest, aktiivse osalemise eest kooliürituste korraldamisel. Karina Tihonova. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Raido Tipka. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Martin Uusima. Norbert Wismann. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Anda välja lõputunnistus müüja eriala lõpetajatele. Rühmajuhendaja Sille Allik. Tairi Fabian. Mereli Koslov. Kristiina Känksepp. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Kristel Paju. Kiidame hea õppetukkuse, kutseeksami sooritamise ja aktiivse osalemise eest kooliüritusel. Lili Sauendi. Kiidame hea õppetukkuse ja kutseeksami sooritamise eest. Kristina Sirskaja. Kiidame hea õppetukkuse, kutseeksami sooritamise ja aktiivse osalemise eest kooliüritustel. Mairi Torn.
Kiidame hea õppeedukuse ja kutseeksami sooritamise eest. Tiina Versipikovs. Kiidame kutseeksami sooritamise ja aktiivse osalemise eest kooliüritustel. Anda välja lõputunnistus Tisleri eriala lõpetajatele rühmajuhendajad Marko Sašek ja Antti Lepik. Palun korraks. Kiitusega lõpetajad Jarko Uibu. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami sooritamise kutsevõistlusel osalemise välispraktika sooritamise eest. Raivo Viitak. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami sooritamise eest. Anda välja lõputunnistus Tisleri eriala lõpetajatele Kalle Demidov. Kiidame hea õppetukkuse eest. Marek Ragun. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami sooritamise eest. Kuido Torp. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami sooritamise kutsevõistlusel osalemise ja välispraktika sooritamise eest. Karlo Silmer. Kiidame hea õppetukkuse kutseeksami sooritamise eest. Henri Sedrik. Anda välja lõputunnistus Autoplekseppa eriala lõpetajatele rühmajuhendajad Irja Kängsepp ja Ago Kõlves. Ülo Kaart. Benjamin Kubit. Alari Riks. Roman Vorobjov. Sander Ehte. Vello Kivima. Marten Sinisalu.
Taavo sõna. Anda välja lõputunnistus kodumajanduse eriala lõpetajatele. Rühmajuhendaja Iina Kalbri asendab Meeli Uibomägi. Airi Braun. Kristel Jõgi. Kaire Karulin. Kati Põrk. Jaanika Sosare. Anda välja lõputunnistus suurköögikoka eriala lõpetajale. Rühmajuhendaja Iina Kalbri asendab Meeli Uibomägi. Angelika Putkevich. Anda välja lõputunnistus hooldustöötaja eriala lõpetajale. Rühmajuhendaja Meeli Uibomägi. Kärt Polkal. Ülle Ahk. Kiidame hea õppetukkuse eest. Maie Blauberg. Kiidame hea õppetukkuse eest. Ester Kosemäe. Ülle Moorits. Kiidame hea õppetukkuse ja välispraktika sooritamise eest. Elerin Mõttus. Kiidame hea õppetukkuse eest. Reelika Nuiamäe. Ege Poderat. Kiidame hea õppetukkuse eest. Signe Tammor. Kiidame hea õppetukkuse ja välispraktika sooritamise eest. Mereli Urbanik. Anda välja lõputunnistus rätsepa tööeriala lõpetajatele. Rühmajuhendaja Ene Joomois.
Veronika Babahanova. Žanna Dunčik. Heili Oja. Kiidame hea õppetukkuse ja välispraktika sooritamise eest. Natalia Raevskaja. Tiina Saarman. Kiidame väga hea õppetukkuse ja välispraktika sooritamise eest. Anda välja lõputunnistus ehitus puusseppa. Palkmaja ehitaja eriala lõpetajatele rühmajuhendaja Kaido Käis. Hendrik Illak. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Veiko Kivimägi. Jaan Nilbender, vabandust, Nilender, vabandust. Kiidame kutseeksami sooritamise eest. Marten Põder. Reino Pärtin. Kaupo Raam. Sigmar Treumann. Valmar Vahtre. Ja Kertu Vatter. Tänan tähelepanu eest. Valga linna poolt õnnitleb lõpetajaid linnapea Kalev Härk. Kallid lõpetajad, tüdrukud, poisid, daamid, härrad, head rühmajuhid, head külalised, lapsevanemad. Täna on rõõmupäev lõpetajatel, kindlasti ka nende õpetajatel. Aga täna on ka rõõmupäev väga paljudel ettevõtjatel, kes teid pikki silmi ootavad. Ma usun, et nende rõõm on piiritu, sest me kuulsime täna, kui heade õpped edukusega, kui palju kutsekvalifikatsiooni eksamid on läbitud, see tähendab seda, et neil on siit mida saada ja oodata. Valla linnas on käinud väga palju investeerijate soovijaid ja nende lemmik küsimus on see, et me tuleksime siia, aga kas on pakkuda sellega töötajaid. Ja ma olen alati näitanud Valgama kutseõppekeskuse peale, öelnud minge kohale, vaadake, siin nad on. Kuuldes täna neid tulemusi, siis ma usun, et nad ei ole pettunud, kui nad teid ka lõpuks leiavad.
Ja täna saite selleks selle eest, et teil oli hea õppeedukus, tänukirja, lilled ja aplausi. Kui te nüüd asute tööellu välja arvatuna koolist, siis saate te hea töö eest parema töökoha ja suurema palga. Ma soovin, et täpselt sellise järjekorras see nii käikski, et te teeksite head tööd ja te nõudleksite selle eest endale head töökohta ja palka. Edu teile sellel teel! Valga maavalitsuse poolt õnnitab lõpetajaid haridus- ja kultuuritalituse juhataja Kalle Vister. Austatud lõpetajad, lugupeetud direktor, koolipere, lapsevanemad, külalised, daamid ja härrad. Täna on meie ees suur hulk neid inimesi, keda ootab tööpõld. Tööpõld otseses mõttes, sest läbi teie muutub ka meie elu paremaks siin väikesel Eestimaal. Ma arvan, et see tunnistus või diplom, kuidas me seda nimetame, ei ole teil esimene ja viimane. Pigem neid tuleb elu jooksul veel, sest nagu me võime mõelda ja oleme ka näinud, et elu jooksul tuleb väga palju ümber õppida, tuleb teisiti elule läheneda ja nii edasi. Selleks on jällegi tarvis tulla kooli, kus neid teadmisi omandada, et tööturul edukalt hakkama saada. Väga hea meel oli kuulata kiidusõnu tänastele lõpetajatele ja kui oli maavanema vastuvõtt parimatele kooli lõpetajatele, siis sellel aastal oli Valgamaa kutseõppekeskuse poolt väga hea tulemus. See on märk sellest, et kool on edukas, siit saab hea taseme ja kindlasti, kui on tehtud valik, siis on tehtud ka õige valik. Ja ma usun, et veel selline parem valik on see, kui me näeme kõiki siin Valgamaa kutseõppekeskuses, et ei mindaks maakonnast välja ja pigem tullakse siia maakonda. Õnne ja edu teile edaspidiseks! Rühmajuhendajate nimel õnnitab lõpetajaid Sille Allik. Armsad kolleegid, armsad lõpetajad, perekonnaliikmed, sõbrad ning külalised. Alustaksin Jaan Tätte laulusõnadega. Mõni hetk elus on ilusam kui teine ja mõni hetk on kohe väga, väga ilus. Ja nüüd ongi käes see ilus hetk, mille poole te armsad lõpetajad ootusärevalt olete jõudnud. Ilus on see hetk küll, aga lisaks ilule toob see hetk paratamatult kaasa ka kübeke valu. Olen kindel, et paljudel teist on valuklimp kurgus, sest saabunud hetk on nii ilus kui ka veidike valus. Lahkumisvaluna jäävad teist maha natuke porised jalajäljed koridori põrandal, kui te ei viitsinud jalgu puhtaks pühkida. Samuti jäävad maha sõrmejäljed õpikutel, sest teil oli mahti ka sinna aegajalt piiluda. Maha jäävad ka teie rõõmurikkad silmad, mis panid meid aegajalt naerma kui ka nutma. Teie nimed kooliarhiivis ja mälestused teist elavad edasi nii õpetajates kui ka kaasõpilastes. Tõsiselt kestnud õpingud on seda puhku jõudnud lõputunnistuseni ja üks eluetapp, head lõpetajad, on tänasega lõppenud. Kallid lõpetajad, olgu teie valikud, millised nad on, ent neid valikuid tehes, nendes valikutes elades ning võib-olla ka neid valikuid ümber valides,
pingutage siiski kõrgemale ja kaugemale. Olge loomingulised, olge mitmekülgsed, käige ringi avatud silmade ning mis veelgi olulisem, avatud mõtlemisega. Aga iga lõpp tähendab ühtlasi ka millegi uue algust ja nii see kehtib ka teie puhul. Ees ootavad uued valikud nii tööpõllul kui ka õppimise lõputul väljal. Täna lahkute siit koolist ja liigute oma elus sammu võrra edasi. Kõige suurema panuse edukaks lõpetamiseks olete andnud teie ise, aga kindlasti tuleb täna taga õpetajaid ja teisi töötajaid ning teie vanemaid, kes on teid sellel teel toetanud ja aidanud. Oleme õpetajate nimel kindlad, et te hindate ning väärtustate neid teadmisi, mida siit koolist kaasa saite. Teil tuleb teha suuri tegusid ja langetada olulisi otsuseid oma tuleviku osas, kuid kindlasti soovite ka puhata ja suve nautida. Olete selle ära teeninud. Ja nii valige oma tee, armsad lõpetajad, ja lennake kõrgelt. Rühmajuhendajate nimel soovin teile jõudu ja jaksu edasiseks eluks ja julgust kõige uue ja huvitava avastamisel. Jääge ikka mäletama oma kooli, õpetajaid, kaasõpilasi ja sõpru. Edu ja kordaminekut teile kõigile. Aitäh! Tööandjate nimel võtab sõna Riho Küüts Valga Komap mööblist. Juba Papa Jansen aegadest on eestlased teadnud, et kui tahad oma lastele kergemat elu, siis saada nad suurkooli tudeerima. Tänapäeval ei ole see enam päris nii. Kerget elu ei maksa loota tegelikult kellelgi, olgu ta mis tahes kooli lõpetanud. Meil ei ole eriti puudust igasuguste pehmete erialade oskajatest ja kirjatööde tegijatest, aga meil on puudus meestest ja naistest, kes oskavad ümber käia kõvade materjalidega, nagu näiteks teras, kivi või puit, ja samuti selliste ametite nagu müüja või hooldustöötaja oskajatest. Ma ei usu, et see minu eluajal see olukord väga muutub, sest neist on meil kogu aeg puudus. Ja seetõttu on mul ka hea meel näha peaaegu 80 noort ja mitte nii väga noort meest ja naist, naist ja meest, kes on kunagi teinud otsuse üks selline amet selgeks saada, ja kes on selle otsuse nüüd realiseerinud. Aktsiaselts Valga Komap Mööbel on olnud Valga Kutseõppekeskuse hea partner, muu hulgas ka praktikabaas kutsekooli õpilastele. Ja täna tahaksime anda ettevõtte poolse tunnustuse ja tänu praktikandina tehtud töö eest üle viiele noorele mehele, kes peaksid ka siin istuma. Palun ette astuda Kalle Demidov. Kuido Torp. Hendrik Illak. Sander Parts. Ja
Norbert Wismann. Ka minu poolt õnne kõigile lõpetajatele ja edu tulevikuks. Ja päris viimase asjana ma tahaksin teile edasi anda Võru mehe Richard Mutso sõnad, mis ta ütles kunagi viisnurga nootide spetsialistidele, seal hulgas ka mulle. Et tehke alati natuke rohkem, kui teie käest otse nõutakse. Ja võite olla kindlad, seda pannakse tähele, seda hinnatakse ja ühel päeval jõuab see teie juurde tasuna tagasi. Tööandjate nimel võtab sõna Eve Illisson Nöörimaa tugikodust. Õpilaste nime räägib Anne Kaiguker. Lugupeetud lõpetajad, õpetajad, vanemad ning saalisviibijad. Täna on meile lõpetajatele päev, mil lõpeb taas üks eluetapp meie jaoks.
Me kõik oleme näinud vaeva, et seista uhketena siin, teie ees. Meil igal ühel on palju erinevaid emotsioone, kurbust ja ärevust lahkumise tõttu, kui ka rõõmu edasise elu ning kooli pärast. Selles väikeses koduses koolis on olnud me koolide raske ja konarlik, ent oleme oma eesmärgini jõudnud. Me poleks jõudnud nii kaugele ilma õpetajateta, kellele oleme õppeaastatega peavalu valmistanud, kuid loodame, et oleme ka jätnud endast häid mälestusi maha. Oma joinnakate ja kangekaelsete, kohati ka lapsiku iseloomuga saame tänada oma õpetajaid ja klassijuhatajaid. Oleme tänulikud teile, et käisite ja ajasite meid mööda kooli taga ja tulite meile igal võimalusel vastu just siis, kui me seda vajasime. Suurt rolli on mänginud meie tänasesse päeva jõudmisel meie vanemad, kes on meid toetanud ja annud oma panuse meie vaevalisse töösse, kes vähem, kes rohkem, kuid meie jaoks on olnud see panus suur. Lõpetajad, aitäh teile, et olete üksteist aidanud ja toetanud üksteist rasketel aegadel. Samas koosseisus me enam ilmselt kunagi koos ei viibi, see teeb meele nukraks, sest meil on olnud ilusaid aegu ja on mida meenutada. On jõudnud kätte süühtaegu magus ja kibe hetk, mil meie tänavused lõpukursused peame jätma hüvasti meie kooli ja koolikaaslastega ning tiibu välja sirutades järgmisesse eluetappi lendama. Lõpetuseks täname oma õpetajaid nende raske töö eest ja tänutäheks anname neile lilled. Aitäh! Vabandust, aga teeme niimoodi, et perekonnaliikmed ja tuttavad õnnitlevad lõpetajaid pärast aktust, et aulas või mitte aulas, vaid koolis, koolimajas.
muusikalise vahepala esitavad logistika kliendi teenindaja lõpetaja Angela Riik ja õpetaja Jana Oberst. Sõbrad, tulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatum aeg. Sellel hetkel just teiega tahan olla koos ja teha üks naer. Leikem aega, et kohale tulla. Pole tarvis teil pruukida suud. Võime lihtsalt üks teise jaoks olla. Kui on öö, näiteks vaatame kuud, sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed teil andama, sest te olete siin ja mina olen ka, ja mina olen ka. Mul on alati olnud üks komme, igat seda, kui ma teid ei näe. Ja kui mitte täna, siis homme, küsin kindlalt, et kuidas teil läheb. Olen teie jaoks siis, kui on vaja, ja kui pole, olen ikkagi. Mul on kaks kätt, olen kallistaja, ja mu laul kõlab lõpuni. Sest nüüd ma tean, et iga päev võin käed teil andama, sest te olete siin ja mina olen ka. Ja nüüd ma tean, et iga päev võime kokku kuuluda, mul on sulle käsi ja minul teile ka. Ja minul teile ka. Lugupeetud lõpetajad ning saalisviibijad, meie pidulik aktus on lõppenud. Lõpetajad on võimalik õnnitada peale pildistamist kooli aatriumis. Täname veel kord kõiki lõpetajaid. Tuult tiibadesse ja edu edaspidiseks. Palun kõigil kooli lipu lõpetajate ja õpetajate väljumiseks püsti tõusta.